Welcome to the leading site news. Media atum aphan akero pilo, nelitum, nelitum kachepha cheng apot. Lalo je nelitum Pemalo Border Constituency Youth ahin pen kami labangso patumi lapen kove along penang an social media achatai along, social media platform along, Facebook, WhatsApp, Insta along juidam di, Diphu Legislative Assembly nelitum kachetoidun akehai Bidya Sing Engleng aphuthak alam nelitum, nelitum Border Youth ahin pen kami pinremji pusi nanglitum aphan chepha. Nelitum kapinremji alam abangke lake topic. Athe alangli det keja abang jongsi lapuson mek langdunlo, langno kachoklem ke, lapusonsi det keja thek ma. Lason atraksi alangli penang an a-video viral det aphi tame penang an BJP atum sami initiative ke haihe. Lasi nelitum youth ahin pen kipu kangtung abangke labangso MLA, MLA bata hok itu kelo non ke. Labangso MLA aphan ke prapjin pen anghoi pen pasun nangji, arpu pen ta ingthan nangpo. Lapen lapuson kali kevangjilang tame lapuson MLA ke itum ning dethai avelo. Athe alangli ke det kachari abang alangli ke arloso chonamot aphan ilitum Karbi Anglong arat chetoidun kali, Karbi Anglong arat kepahai kali. Alanglitum aphan kepahai kopilo pulo tangte ilitum adiding klui pen long standing demand di Hemprek apharman, mate Article 244 apharman alanglitum kaningje nangji abang si non ke alangli lapuson ot langno, no langno, mek langno, klem. Lake therak do. Lake nelitum ove kimi atum aphan nangkejapon chokche piklo. Lapusonsi alangli nangjapon rong pare kevangjilang ave atum ta charlidundet to alangli new MLA lapuson. Lasi therak do. Lason atraksi BJP rat chari asong atum aphan soda pen kapinrem kangtung ke lapu helo. Inut pen inut ke alanglitum nangklang bomlo. Hul nangkokpo, chethan nangkokpo, kedamtang sitame alangli ta MLA lo, alangli Dorsing Ronghang, alangli tame arloso alam keklanglo. Puthot lason atraksi angkon non Diphu LAC pen chetoidun akehai Bidya Sing Engleng tame lapuson arloso alam keklang. Penang an social media platform along ke alangli ot langno, mek langno kachoklem a-video si juidun thangjang. Lake nelitum youth atum therak dunpik ketang ta. Lasi nelitum sodak pen pinremlo alangliphan ke MLA anghoi pen pasun nangji lapen party pen tame expel nangpo. Lason atraksi neli kejong nang kangtung do. Alam alam kitu kelak rong arat atum lapuson asai langno choklem pute jail ta dam-etpo, ireng ta sung-etpo. Sitame non abangke neli isi big question dokoklo, Karbi Women, Karbi Anglong Women Justice Forum di KAWJF alanglitum aphan tame neli question do. Alanglitum so-arlo asong ke ingtangkring pusi penang an Karbi Anglong alanglitum anong chethang. Ta kopi apotlo pini alanglitum anu kangthong lapen amek kejang chekrong le. Kopi apot neli jongdam itum alangli MLA pu ajoine si alanglitum kaphere ma. Lasi neli tovehet tame neli Facebook page along tame toklo. Alanglitum bullet pi akhai pi alangliphan tame neli pulo. Nanglitum prapjin pen labangso Bidya Sing Engleng alam ke nanglitum lamboi chipi serang non. Jongsi nanglitum jongsi lamboi pipedet ma nanglitum labangso ingsai sedet pulote kevangjilang ke nanglitum aphan ke Karbi Anglong arat atum ning chethe thai bedet di pu. Nelitum neli chot kali anut anut a-page pen tame chuningri piklo seta alanglitum klemkledet kopi apot. Alanglitum aphan pudam nangkok pu lake alanglitum MLA pu ajoine si kaphere ason mandetlo. Lason atraksi dolang. Non chiklo jon jon neli paklang di WKSA. Alanglitum sitame arloso asong lo, alanglitum tame lahai mek langno no langno along. Mate Karbi Anglong kitung kitung along kangsai atum ta alanglitum lapuson organization tame amahang pathek lo. Kopi apot alanglitum tame duplik lo non apot. Labangke arju itum lo WKSA lapen Karbi Anglong Women Justice Forum alanglitum aphan arju itum lo neli ahin pen. Alanglitum kopi apotsi initiative thek hai hede. Lason atraksi Bidya Sing Engleng aphan ke ilitum ingsai nangji seta ilitum direct ke law and order aphan abang kalilang. Ilitum Karbi itum ke customary law do. Itum Karbi customary law aron ateng pensi ingsai nangji lake. Karbi customary law aron ateng pen ingsai hai nangji lapen pachirui lem jera sono Karbi Women Justice Forum alanglitum prapjin pen nanglitum lamboi chipi serang non lapen lamboi chipi chot kali nanglitum sodak pen nanglitum Bidya Sing Engleng aphan pinrem nangji, puhai nangji, arpu pen tame ingthan nangji, lapen expel nangji, party pen expel nangji pu anta pu nangji. Lason ke majok MP no, MLA no ta plan nangne. Lason pote ilitum nangkejapon atumsi lapuson pulote ilitum kevangjilang ke rat chari asong mate areng kethe atum aphan ke ilitum ke ning masi chethe athai avedetpo. Lason athak ke BJP along dolang, jongdamlo pulote BJP along a-leadership atum an ke pudam nangte lapuson alam kedopik. Seta neli amonit aphan jongdamdetlo, banghini aphansi jongdam chotpo. Kechengsi lake Dorsing Ronghang kehai, alangli tame arloso alam keklanglo. Tame alangliphan tame pini arni ingsai thekthelang. Lason athak si non het jong kachethangnei. Lake social media ahong jai, social media platform lake juipun thangjang. Chetherak me seset seset. So-arlo atum kelang chetherak me seset, sopinso atum kelang chetherak me seset. Lapuson mek langno, nu langno asai keklem. Lasi nangkejapon atum nongsi lapuson de ilitum kopuson lo, ningje lang. Pahai seta pahai nang. Lasi Karbi Anglong arat ta non apor ning chirui non. BJP rat chari asong ilitum karjinai, ilitum long standing demand Article 244A apharman karjap kali, alanglitum ilitum kepahai ke ahem arit chepaplangjipo, gari motor chenamjipo, arloso si juire, arloso chonamji laputi, lapuson hena mana ilitum kejapon nangkok. Lason ke lake chokche, lasi itum Karbi customary law, itum law and order hang pinangji he, seta itum Karbi atum ke customary law dokok apot itum first ke customary law pen ingsai detsi law and order aphan pinangji. Lasi itum customary law along pen ingsai nangji. Apotsi ingsai rek nangkok, itum Karbi Recho man pen itum Karbi Recho ta do apot alangliphan tame tokji lalo pisi. Alangliphan ta tokji lalo palesi ingsai pame nangkok. Lasi lapuson alam ingsai chot ta bat ni chelo Karbi Anglong pen ke alangliphan ke MLA arpu pen pasu nangkok, BJP rat chari asong pen tame expel nangkok. Therak me khangjang. Lasi nelitum tame APHLC Borjan Youth Wing ahin pen nelitum alangliphan condemn lo, sodak pen pinrem lo. La-an helo nelitum alam. Pulo nelitum la Koraisi Borjan APHLC a-team lo, la nelitum patumi tumi de kalam lam la video viral aphuthak alamsi nelitum ta kudai pu lalo. Mane ilitum Karbi Anglong elected MLA akhai Bidya Sing Engleng, alangli kachomatha alam akam video along, mate Facebook along, Instagram along, kadokave theklongsi nelitum ta therak dunduklo. Alangli puson sarante pusonsi kibang therak re kelang mang therak pusonsi nelitum ta chetherak-olo. The Karbi alang pen ateng pen kematha de Karbi pu akhai anta kachipu therak duk ano. Theke hiji meme alam pen, hiji meme akam pen alangli apiso avedet ma, so avedet ma, jo lapuson nelitum kematha kachiningri masi. Alangli ke inut det kechari kechalok abang lapen alanglitum a-party mate BJP atum kipupu, pulo, Beti Bachao, Beti Padhao pupu, tu pupu. Laso alam ateng pute alangtum slogan ke jumesen. Seta non ason pute alangtum aphan kepulo kerap kachehang nangji, sarpimar ta, arlosomar atum koson lo kedam hai pu alangtum along. Te alangtum alongsi jakong do, ajat alam akam tame alangtum along chethan nangpo. Ta lapuson kachethan amading alongsi, lapuson ading hak akam cheklem pute ilitum achiklemar atum api apo atum ta arlosomar aphan pulote lapusonsi office along ba CEM, EM atum along lapuson ketoi pu. Oh, lapuson pulo tangte kopilo alangtum aphan karbok pu lapuson pulote lake si pudam mate kelangrem a-case mate rape case alangliphan pidet nangpo. Lasi ahok lo mene alangtum kachikroi alam mene mate alang ke keklem bor-i akam ne seta rat along ketheklong abang ke ilitum hamphang along chelangno daklo. Lasi ilitum sodak pen alangliphan pinremlo lapen alanglitum a-party hoi BJP pen tame alangliphan ke expel nangji lapen la pulo MLA pen alangliphan ke thanpet nangji pusi nelitum abang ke pudamji. Lapuson pulo tangte mo kevangji arni ta ba anut kaprek atum ta lapu lang prong pute anut kaprek kaprek MLA atum ba anut kaprek kaprek la council lapen legislative assembly la representative atum itum Karbi ahamphang aphan ke pahengno dakpo neli kematha dam lasi alangliphan expel nangji. Lapen alangliphan kopilo koho rape case pidet nangji, lalo neli pudam nangji. Pini dak Bokajan angkang nelitum political party APHLC J.I. Kathar kejapon dak Bokajan angkang Legislative Assembly nelitum dak korte kadokave nelitum chingrumsi nelitum social media along nelitum kevang nangkok alamthe ke lalo. Ilitum Karbi Anglong mate Karbi akhei Arleng kethe atum lapuson keklem kechokche, lapuson mobile along, video along lapuson keklang theklonglo. Labangso keklem abangke, labangke therak mimi akam. Diphu Legislative Assembly Bidya Sing Engleng alangli inut so-arlo Mirdalin Teronpi pusi pu, labangso latum lapuson baisa kachiklem, lason ketheklong abangke therak mimi akam. BJP atum, National Party atum a-leader keklem kechokche lason baisa keklem ke lake therak mimi akam lake. Pen BJP atum high ranking atum sitame, party atum sita ladak Karbi Anglong a-district arlo labangso a-BJP a-party atum sita amethang ta chetherak mimi. Inut aphrang alangli CM ta council ta keklem, alangli signboard along langdamlo pote, council a-signboard along langdamlo pote, alangli CM keklem ta penang an ajirlo. Lapen non MLA along BJP along ta keklem alanglisi klemlo. Diphu Legislative Assembly along ke alanglisi thurlo, lapen alangliphansi pehailo, pen BJP atum a-party mesen pusi kechi. Seta adur ati-or langdamlo pulo tangte, ilitum therak mimi akam. MLA inut det keja abang bina, longri longpat, havar hapat kepaklar aphan, khei kepejok nangji aphan, jo lapuson aphansi MLA ke kachetoidun rat atum ke. Seta alanglitum a-MLA, alangtum a-party lapuson keklem abangke, nelitum kadokave rat atum ta kelangdun therak mimilo labang. Lasi lason aphan ke la court aron pen tame, law aron pen tame, laso abangke adai theng. Lasi lason aphan ke nep ingnang nangji. Lapen alangtum aphan adai bisar do nangji. Lapuson kechokche abangphu pulote lake law atum ke langdingdedet nangji. Seta law atum ta langthudinglo pulote lake chiya chiya po, la non ove kimi kachingthur atum ta, Karbi akhei atum ta chiya chiya po, laso aron abangke chokchedetji lapen mimedetji laso aron abang. Lasi lapuson ke hingno. Det keja atum pulote, MLA atum pulote, det keja atumlo. Det kapachingthurji aphan, longri kapachingthurji aphan, det kapadevelopji aphan, khei aphan kangthurji atumlo lahai atum. Lasi non lapuson baisa keklem lahai pulote lake det keja ke longri longpat pangbu-et. Lahelo latum Karbi Anglong angkang ta la BJP a-party atum lo, longri kepangno, longpat kepangno, khei aphan nong junu kevan abang therak mimi akam. Lasi pidu seta lapuson abang klemkledetsi akimi, lasi nelitum ke dak social media along vang nangkok. Lasi alangliphan sodak pen nelitum dak Bokajan mate ahavar pen nelitum LA Legislative ahin pen nelitum laso bak sodak pen la Bidya Sing Engleng aphan pinremlo. Lasi laphan nep ingnang nangji. Lapen BJP atum party lapuson keklem abangke, lati rat atum, nangtum chinino rat atum ta, nanglitumsi vote ta kepehai. Lapen nangtumsi det keja ke lasi akimi, det keja ke pusi nangtum kangvai. Seta nangtum BJP a-MLA kachingvai la rong asor, mate vote kipi pen nangtum chelangtha, nangtum therak ma therak. Nelitum APHLC a-party atum ke lapuson klemkle nelitum. Nelitum ke det kapachingthurji aphan, det keja aphan si nelitum ke lahai nelitum keklem, non keja ta nelitum. Nelitum a-J I Kathar kejapon ta mesen pen alangli nelitum aphan ejapon, lapuson atovar kelangdun nelitum aphan ejaponpe. Lasi nanglitum la kadokave rong asor atum aphanta, Karbi akhei atum do-an setame ning isipet pen vangra, lapuson APHLC along kejapon kimi apot latum along dun rong nang pura mathara nangning chepharlepra nangtum vangnon. Pen hala baisa labangso keklem a-party along ke nangtum chelangdun nangne. Lasi hala aphan abangke nep ingnangsi sodak pen alangliphan ingsai nang. Si nelitum APHLC pen nelitum appeal kekuri ke lahelo, lasi media angkang vang nang. An pensi neli lang than nang. MLA pen setame laphan ke arpu pen tame pesun nangpo, party pen setame laphan expel det nangpo latum. Pen nelitum ahin pen lake terak meme akam pon nelitum ke latum aphan ke, nelitum ke pinrem pakka lo lake. Lahelo. Ante la so-arlo atum la kachomatha vek atum aphan nanglitum pilo message pi ingtung? So-arlo atum aphan laso kachomatha setame hala so-arlo aphan ta lo pen ateng, aron ateng pen alangliphan ta arju pisik nangpo. Lasi alangliphan ta ingsai nangpo. Lo aron ke so-arlo aphan ingsai vong, pinso aphan ingsai vong pu kalidet nai. Tang sai pulote latum banghini aphan ta ingsai peme nangsi lo atum ta laso abang ke ot peme ka nangkok pu lake lo aron ateng pen. Lake hadak la lo atum si chinilo, lake court atum si chinilo, judicial court atum si chinilo, ba High Court ta chinilo, Supreme Court ta chinilo lahai aron ke. Pen laso aron ke kehingno nei akam keklem lo pirthe adang along ke, lahelo lo aron ke kehingno nei a-case ke lahelo. Lasi labang ke idule klem setame labang ke kethepik pen adai ingsai vek nangpo lake kechok nai. Pen lapuson idu Karbi setame, idu akorte setame, idu ingjir setame, lason abang a-ot abang matha pu pen. Nelitum labangso dak pen pinrem laso abang chok.